السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم باش نخدموا درس ال mouvement. باهي، قبل ما تخدموا درس ال mouvement قريتوها من الاول في ال première année secondaire، donc نخلي لكم ال lien ولا تدخلوا لل chaîne، تدخلوا معناتها تشوفوا درس الفيديو نتاع ال mouvement première année secondaire، خاطر الدرس هذا راهو تواصل للدرس هذاك. ما تفهمش الدرس هذاك donc اليوم ما تنجمش تفهم، وانا خادم الدرس هذاك، donc حوايج خادمها مانيش باش نعاودها، donc juste باش نعمل لكم un petit rappel. ننصحكم تمشوا تشوفوا le mouvement première année secondaire خازرسكو، واضح؟ تفهموها من بعد جو تفرجوا في الفيديو هذا. باهي، نبداو un petit rappel، rappel صغير. شفنا نحن، شفنا عملنا ال mouvement. ال mouvement شفنا فيه trajectoire. شنو هو ال trajectoire؟ هو ال chemin ولا المسار، واضح؟ وشفنا ال vitesse. باهي، تبعوا معايا. باهي، ايش شفنا في ال trajectoire؟ عندنا trois types de trajectoire. اذا كان يبدا ال chemin ولا ال trajectoire معناتها les positions تاخذهم ال point M، positions successives يكونوا في شكل droite كي تصورهم، donc تقول راهو ال trajectoire rectiligne ولا ال mouvement est rectiligne، يعني rectiligne يعني خطيه. باهي، الحالة الثانية وقت يبدا ال chemin cercle ولا trajectoire cercle، donc ال mouvement ولا trajectoire circulaire. et finalement كي يبدا curviligne. مش معناها curviligne؟ يعني courbe quelconque، ما هيش لا droite لا cercle، donc نقولوا هنا mouvement ولا هنا لا، هنا نقولوا تبدا عندنا مثلا trajectoire courbe quelconque، donc هنا نقولوا curviligne. باهي، نتعدوا ال vitesse. ال vitesse كي يبدا في الحالة الأولى كي يبدا constante، ال vitesse نتاعنا constante، اش معناها؟ معناتها راهي ال mouvement uniforme. مش معناها uniforme؟ يعني الحركة تكون منتظمة. ال vitesse معناتها يبقى ثابت مع مرور الزمن. باهي، كي يبدا ال vitesse ماشي يكبر نقولوا croissante، donc ال mouvement accéléré، وكأنه واحد راكب في كرهبة ويكسيليري، donc يبدا ينقص بال frein في الكرهبة، donc ال vitesse ماشي ويطيح، donc ال vitesse décroissante، donc mouvement retardé، ولا نجم نقولوا لها ralenti، ولا نجم نقولوا لها زاده décéléré. به، وفات تو ال rappel. ندخلوا تو ولا نتعدوا l'activité numéro 1. تبعوا معايا وما تدوخوش. باه، نشوفوا l'activité هذه. ناخذوا plan incliné كما نشوفوا d'angle alpha ولا thêta كما تحبوا تسموها. عندنا هنا chariot وعندنا هنا électro-aimant. électro-aimant معناتها alimenté par une pile par exemple ولا un générateur quelconque، donc ثم courant يدور، donc عبارة ذكيره شدك ال chariot. باهي، عندنا هنا trois capteurs. les capteurs هذوما باش يحسبونا ال vitesse instantanée. انت كي تشوف ال tachymètre ولا تشوف tableau de bord تاع الكرهبه، donc تبدا ماشي من تونس لصفاقس، à chaque instant في اي لحظة تشوف الريشة حابسه ولا الابره هذيك حابسه قدام مثلا 100 كيلومتر، هذيك معناتها راهو vitesse instantanée، donc السرعة اللحظيه. باهي، شنو الفرق بين ال vitesse instantanée وال vitesse moyenne؟ ال vitesse moyenne مثلا انت هابط من تونس لصفاقس، donc تمشي مرة في 100، مرة في 200، مرة تحبس تعبي في الكيوسك، كل مرة كيفاش. donc ال vitesse moyenne معدل السرعه، تحسب المسافة بين تونس وصفاقس وتقسم على الزمن اللي شدته باش وصلت لصفاقس، هذاك هو vitesse moyenne. mais vitesse instantanée معناتها في كل نقطه، في اي point من trajectoire، نجم تعرف السرعة نتاعك، كما قلنا l'exemple نتاع ال voiture وال tachymètre نتاعها، واضح؟ donc هنا عندنا trois capteurs وال chariot باش يهبط عليهم وباش نميزيرو معناتها trois vitesses ولا quatre vitesses ولا 5 vitesses. انت هنا عندنا 4، 1، 2، 3، 4، donc عندنا هنا M 1، M 2، M 3، M 4، donc عندنا 4 positions. عندنا كل position عندنا repère بالطباعه. عندنا هنا ال position الاولى في 002، ال position الثانية من متر بالطباعه 008، 018، 032. باهي، عندنا هنا ال temps. باهي، ال temps هنا راهو بال seconde، مش شنو هو ال x هذه؟ ال temps بال seconde هذه s. واضح؟ باهي. Donc on abandonne le chariot sans vitesse initiale. واش معناها sans vitesse initiale؟ Sans vitesse ديما تتعاود، دي حتى في البكالوريا sans vitesse ديما تجيك، مش ديما تعاود. Donc يعني V zéro est égal 0 mètre seconde moins 1، يعني سيبنا ال chariot وحده وحده هبط. واضح؟ باهي. ريتو les valeurs هذوما خذيناهم وحسبنا ال vitesse باك les capteurs هذوما وعملنا les courbes هنا vitesse V en fonction de temps عطتنا droite affine qui passe par l'origine. Donc هنا عندنا fonction linéaire passe par l'origine. En général fonction linéaire مثلا y est égal a fois x. Donc عندنا هنا ال y هي ال v، عندنا هنا ال a هي coefficient directeur ولا ال pente de la droite، وعندنا هنا ال x هي ال t. Donc عرفنا تو اللي v est égal la pente fois ولا ال coefficient directeur fois le temps t. باهي. Donc هنا راهو ال pente ولا ال coefficient directeur تنجمو تكملوه. En général نحنا قرانا اللي a est égal y2 moins y1 sur x2 moins x1. هنا واش عندنا؟ هنا عندنا droite تخرج من l'origine، ناخذو يا حبذا point هنا، point هنا، و point معناتها من droite هذه point 0 0 واي point هنا، ولا تاخذو deux points من droite quelconques. Donc ال pente هنا est égal مثلا V2 moins V1 sur T2 moins T1. باش ناخذو نحنا pour t est égal مثلا 0 باش يجي ال vitesse est égal 0. قلنا نحن vitesse initiale، فهمتني، est égal à 0. Donc a est égal V sur T est égal ناخذو مثلا 0 1 sur 0 4 est égal à quoi؟ لا لا، عندك 0 4 sur 0 1، العكس، excuse me، 0 4 sur 0 1 est égal 4، 4 شنو؟ 4 mètres seconde moins 2، خاطر vitesse mètre seconde moins 1 وزيد نقسمو عليه seconde، تطلع seconde هذيك الفوق تولي seconde moins 2. نفس الشيء راح كي ناخذو deux points معناتها من غير ال zéro ديما باش نلقو 4. ديما اي deux points تاخذهم تحسب ال pente، تعرفوا ال pente اللي هي معناتها pente d'une droite linéaire ديما constante. هذه حكايه معناتها قارينها في première année، donc حكايه سهله ما فيها حتى شيء. Donc هنا ايش تلاحظوا هنا؟ تلاحظوا ان ال vitesse pour t est égal 0 1 seconde شنو هي صار؟ سجلنا 0 4 mètre par seconde في ال vitesse. من بعد كي زدنا 0 1 اخرى ولات عندنا 0 2، سجلنا vitesse ولا 0 8، يعني زاد ب 0 4. من بعد زاد ب 0 4 كي زدنا نحن ب 0 1 seconde. لاحظوا نفس الشيء زاد ب 0 4 كي زدنا نحن ب 0 1 seconde. لاحظوا اللي ال vitesse قاعد يطلع بصفة منتظمة، يعني مش مثلا كنت تجري في 150 بالكرهبة وليت تجري في 160، بعد ثاني وليت تجري في 190، بعد ثاني وليت تجري في 220. ما فرق بين هذاك mouvement accéléré معناتها في l'absolu في المطلق. Donc هنا عندنا mouvement accéléré ولا mouvement uniformément accéléré، ثم تسارع منتظم، ال vitesse قاعد يكبر بانتظام، هذاك يسموها هذه mouvement uniformément، نسموها mouvement uniformément ولا mouvement rectiligne uniformément accéléré. واضح؟ Mouvement rectiligne، هذه mouvement rectiligne uniformément accéléré. واضح؟ Donc هنا وهذا وقتاش؟ Lorsque vitesse est proportionnelle au temps، c'est-à-dire V égale A fois T، نقولوا هكا proportionnel تيك هنا A supérieur à 0. واضح؟ نتعدوا l'activité numéro 2. Bon، في l'activité numéro 2 باش ناخذو chariot ونعطوه معناتها باك ال ressort ولا اي حكايه ولا ندزوه، نعطوه معناتها vitesse V zéro. Donc باش يطلع في الوحده في ال pente هذه. واضح؟ نفس الشيء غير عكسنا sens de mouvement. شلاحظ هنا؟ خذينا vitesse v zéro initiale، donc v zéro ici est différent de 0 mètre seconde moins 1. واضح؟ Donc عندنا droite affine. ال droite affine تعرفوا اللي هذا ال droite affine، مثلا y est égal à x plus b، هذه droite affine telle que b l'ordonnée à l'origine et a la pente. واضح؟ باهي، هنا واش عندنا؟ هنا v est égal à a، donc x هي t plus b، وال b هي pour x ولا pour t égal 0 اللي هو v 0. واضح؟ Donc هنا هذه باش نسموها a prime، خاطر قبل حسبنا a. ما يهمش، نجم نسموها a 1، a 2، ولا خلوها حتى a، ما عندناش معاها حتى problème. واضح؟ Donc ولا تنجم تجي تكتب انت ال pente ولا coefficient directeur a prime ولا الفا ولا واش تحب تسميها، هي quoi؟ Égal مثلا V1 moins V0 sur T1 moins T0. Donc T0 est égal à 0 avec l'instant initial. Donc هنا واش عندنا؟ Donc ايش تولي؟ تولي A prime est égal V1 moins V0 sur T1 moins 0. Donc اشنو باش تحصلوا؟ تحصلوا على V1 est égal à quoi؟ ولا V en général est égal à A prime fois T plus V0 est égal A prime fois T، تمشي الاخرى في الشيء الاخرى تولي V0. نفس الشيء معناتها اللي حكيته لكم اللي هنا. Donc هذا مجرد تفسير. واضح؟ Donc هذه راهي t1، c'est clair؟ Donc هنا en général نعاود نكتبها لكم، راهي ال vitesse v est égal a prime fois t plus v0. Donc حط في مخك اللي a prime inférieur à 0. وعلاش a prime inférieur à 0؟ خاطر ال v1 هذه باش تكون اقل من v0، بحكم ال v0 شوفوا هنا ال valeur نتاعو اكبر valeur ماشي وتاح. Donc اي vitesse باش تاخذها تطرحها من v0 باش تلقاها اقل من v0 ال vitesse هذيك. Donc a prime بالضروره بالسيف عليها باش تطلع inférieur zéro. Donc وما نحن باش نكسروا فيروس، نعرفوا اللي نحن droite oblique d'une fonction affine droite décroissante، ديما ال coefficient directeur نتاعو ولا ال pente نتاعو est inférieur à zéro. واضح؟ Donc ال mouvement هنا est uniformément retardé، ماهياش accéléré. واضح؟ Donc هنا راهي mouvement rectiligne retardé ولا décéléré ولا ralenti tel que a prime inférieur zéro. Donc توا اش عرفنا؟ عرفنا اللي وقت تبدا عندنا mouvement uniformément accéléré راهي a، ولا l'accélération هذه نسموها accélération، راهي ال a، هذه ال a prime ولا ال a هي accélération، التسارع. راهي l'accélération في الحاله الاولى وقت اللي عندنا mouvement accéléré supérieur zéro، et في الحاله الثانيه a prime inférieur à zéro وقت عندنا mouvement retardé. واضح؟ Donc تو باش تعادوا نشوفوا ال mouvement circulaire uniforme ونتعرفوا على l'abscisse curviligne. واضح؟ Donc في ال mouvement circulaire وقت يبدا عندنا point matériel، معناتها ال trajectoire نتاعها يكون في شكل cercle. واضح؟ Donc les points successifs يكونوا معناتها في شكل cercle. Donc مرة point هنا، مرة تلقاه هنا، كل مرة في بلاصة. Donc يكونوا معناتها كي تربطهم بعضهم يكونوا cercle، وال mouvement تكون uniforme. Donc et mouvement est dit، donc ال vitesse في الحالة هذه راهو vitesse constante، mouvement باش نقولوا عليها راهي périodique de période T. هذه ال période T est égale 1 sur n. هذه ال période T هي الدورة، قريتوها في التاسعة اساسي. Donc اللي هي بال seconde moins un، اللي هي بال seconde، وهذه ال fréquence n اللي هي بالهرتز، tel que n est égal 1 sur T، قريناها في ال courant alternatif. واضح؟ Donc hertz correspond معناتها ال fréquence هذه قداش عندنا من دوره وقداش عندنا من tour par seconde، كيما تشوف ال tableau de bord نتاع الكرهبة. واضح؟ Donc هنا هذه بالهرتز، يعني قداش عندنا من tour، هي correspond un tour. seconde moins 1. واضح؟ Donc في ال tableau de bord ولا ثم كراهب تلقى فيها tours par minute. Donc un tour par minute، يعني minute moins 1 est égal un tour. كيفاش نجم نكتب هذه؟ Un tour sur un minute، donc est égal un tour، نحب نكتبها en fonction seconde، 60 secondes égal 1 sur 60 tours seconde moins 1. Donc 1 tour minute moins 1 est égal à 1 tour seconde moins 1. به، كي نحن باش نشوفوا ال mouvement d'un point M quelconque، معناتها في trajectoire d'un circuit، عندنا point M انطلقت من هنا M 0، يعني à t égal 0 M خرجت من هنا. واضح؟ À l'instant t quelconque M وصلت لهنا à l'instant t، t 1، t 2، المهم. باهي، اش باش نعملو تو؟ باش نصورو هكا، نقول لكم علاش وهكا. باهي، تبعوا معايا. Donc هذا اش نسموه؟ M 0 من هنا لهنا اش نسموه هذيا؟ كل الاخر ها petit arc، هذه من ال M، l'arc M 0. Donc l'arc هذا شنو هو؟ باش نسموه S. واضح؟ S هذه اسمها l'abscisse curviligne. شوفوا لهنا نسموها M 0 M، خاطر نحن باش نمشوا من ال M 0 حتى لل M. واضح؟ Donc باش ناخذ sens de mouvement هكا، هذا ال sens positif نتاعنا. Donc هنا عندنا M 0 M، l'arc هذا هو l'abscisse curviligne. واضح؟ Donc M 0 M، l'arc M 0 M هو représente l'abscisse curviligne S. واضح؟ Donc ولا S de t، خاطر هو قاعد varie au cours du temps. هذا abscisse curviligne. C'est clair? Donc l'abscisse curviligne عنده autre expression هي R fois θ de t. باهي، شنو هو ال R؟ ال R هو ال rayon de معناتها ال trajectoire اللي هو cercle، وهذه thêta. C'est clair؟ Thêta هذه قاعدة تتبدل en fonction de temps puisque M varie. نشوفوا توا ال vitesse. توا احنا مش قلنا راهو ال vitesse uniforme، donc vitesse راهو constante. ال vitesse هو المسافة على الزمن، المسافة اللي قطعتها ال point M على الزمن، M 0 M sur temps delta t، donc t 0 الا t، donc est égal ولا t الا t 0 delta t. واضح؟ Donc est égal شنو؟ M 0 هي S de t sur t moins t 0 delta t، c'est la durée اللي هي معناتها positive ال durée نتاعنا. Donc هنا نجمو نخرجو l'abscisse curviligne S de t est égal à quoi؟ Est égal à V fois t moins t0. واضح؟ Donc مرات S de t est égal à moins V t moins t0 وقت يبدا quand le sens choisi، le sens choisi معناتها positif، خذيتو sens هكا ولا هكا راهو différent، معناتها différent à celui de mouvement اللي هي ال mouvement نتاع ال point M. اذا كان يبدا عكس بعضهم نزيد signe moins. واضح؟ Donc à l'instant t est égal à 0، قلنا اللي t 0 باش ناخذوها est égal à 0. Donc باش ناخذ condition si t 0 temps initial est égal à 0، donc 0 mètre seconde moins 1، مانيش كاتبها، est égal à v fois t. Donc l'abscisse curviligne est égal la vitesse معناتها fois t. تو باش نلوجو على ال vitesse angulaire. واش قلنا نحن؟ قلنا اللي S de t est égal le rayon de la trajectoire fois l'angle θ t اللي هي نفسها vitesse fois t. Donc θ est égal. L'abscisse curviligne S de t sur le rayon de trajectoire اللي هو نفسه VT sur le rayon de la trajectoire. Voilà, donc ici on pose حاجة باهية، اوميغا، هذه يسموها اوميغا، ما هيش W، يكتبوها اوميغا هك. واضح؟ اوميغا ذي معناتها حرف اغريقي تقروه في الجغرافيا والتاريخ، est égale la vitesse sur R. Donc اش نجم نكتب تونا؟ نجم نكتب اللي thêta est égal ولا thêta de t est égal oméga fois t، puisque thêta اللي هي l'angle angulaire، هذه يسموه angle angulaire. مادام هذيك angle angulaire، ها l'oméga هذه راهي vitesse angulaire. واضح؟ ريتو هذه بالراديون وهذه الراديون، يعني l'unité seconde moins 1. Donc نجمو نخرجو من هنا زاد اللي V est égal R oméga. واضح؟ Donc تيك R toujours le rayon de trajectoire، oméga هي معناتها radian seconde moins 1، و R هذه بالمتر وهذه ال vitesse mètre seconde moins 1 كما تعرفوها من قبل. به تو باش نلوجو هاك l'expression نتاع l'oméga نحسنو فيها، فهمتني؟ اوميغا قلنا est égal من هنا est égal thêta ولا الفا ولا sur t. واضح؟ به pendant une période t، راهي ال période t تفصل، معناتها هي l'intervalle de temps sépare deux passages معناتها consécutifs تاع point تتعدى ولا d'un mobile qui passe par la même point، يعني موبيل فك ال cercle ذيك يتعدى على ال point، معناتها يعمل دور ويعاود يتعدى لها مرة أخرى، donc خرج منها ويعاود يرجع لها. Donc هذيك pendant une période t، يعني l'angle في الحالة هذيك ولا deux pi، خاطر انت كي نفسر لك من هنا في ال cercle خرجت من ال M zéro هكا، عملت دورة كاملة ورجعت ال M zéro، donc انت مشيت deux pi. هذا وقتاش؟ Pendant une période petit t est égal grand T، و grand T هي ال période اك الدور. واضح؟ Donc واش قلنا نحنا؟ ال t تولي هنا l'instant t est égal T، خاطر قلنا pour t est égal grand T oméga نحبو نشوفو quoi égal، donc ال thêta ولات deux pi. Donc هنا ولات عندنا l'expression oméga est égal deux pi sur T. شفتوها الاوميغا هذه؟ عامة البكالوريا وعامة ال troisième année هذه تكتبوها يمكن 5000 مرة، تسحقوها ديما. واضح؟ Donc est égal deux pi N sur T هي la fréquence N، وهذه كما قلنا راهي radian seconde moins 1، خاطر deux pi بال radian وال T بال seconde moins 1. واضح؟ Donc ال vitesse نعاود نكتبوها R oméga، donc هذه mètre seconde moins 1، هذه متر وهذه radian seconde moins 1. هكا نكونوا معناتها كملنا الحصة هذه. استناوني في الحصة الجاية باش نعمل لكم ال hydrostatique، واضح؟ وكا les siphons et cetera. سلام.